45 de presión en un Corsa Wind del 97, motor caliente. Dame acelerando un poquito, John. Acelera. Dale, dale. Suelta y acelera. Suelta y acelera. Ya, ahí. Hasta 60 llega acelerando hasta 60. Y baja a 30, se estabiliza y sube a 45. A ver, dame acelerando, John. La caída no le vi muy bien. Dale, acelera, suelta. Y ahí nomás. Cae a 30, acelerando, aceleras. Cae a 30. Y ahí nomás. Ahorita ya está más de 50.